Pašće jeben ti le... Stani tu! Imaš neki lek da se otraži na brzinu. Ja ti kažem da te nikad nisam vidio ovako mi zadnje. A pazi, car je neviđen i ja. Vidimo se, čao. Gdje na tvrđavu? Ja sam oblazala Beograda. A jebe. Gdje na tvrđavu? Vidimo, dobro, on se me stavi na YouTube. Mama, šta kako je? Jebite se sa vašom tvrđavom! Uzderite se na vašim tunelima! Pazi, molim te. Odlazi niko u moj Novi Sad, a vas dvoje, jebeni se za vas! Idi u oči, daj. Kutaj na Petrovaradin i jebo vas most! Da ih sruše sve! Uterovaj kišni! I tvrđava! Ej, dolazi za pola sata. Ovo se kao ti. Ovo nam treba! Ovo je haos, tako idite kući, a ja ostajem mojim novosuđanima. Neka, ovo je ko? Dajte da pitu. Snimajte Ivanu, našu koleginicu iz Kaća. Kaća, tu! Maja Dujić. Treba ovako. Kako se je vikao?